biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في la nouvelle vidéo ou la nouvelle série اللي راح نديرو فيها le module biologie animale. ومازلنا مع le premier cours اللي هو introduction à la biologie animale، وهذه هي la deuxième partie. كنا شفنا في la première partie les notions de base، وشفنا les différents types تاع l'embryologie، وشفنا aussi les grandes lignes تاع développement تاع un embryon. دوكا finalement راح نكملوا مع تانيك des notions de base، عفايس لازم نعرفوهم، و classification تاع le règne animal اللي راح نلقاوها ومن بعد في deuxième année في le module zoologie. نكملوا مع هاد la planche. نبداو ب l'embryogenèse. L'embryogenèse وشنو هو؟ هو le processus de formation d'un organisme pluricellulaire، معناتها عملية بناء جسم متعدد الخلايا ولا عديد الخلايا، نسميوها embryogenèse. مين يجي ولا كيفاش تصرا هاد l'embryogenèse؟ تجي من ال rencontre تاع les gamètes mâles مع les gamètes femelles اللي نسموهم les gamètes parentaux، الامشاج تاع الابوين، حتى يلحق يتطور ويعطينا un être vivant autonome، حب يقول un être vivant مستقل ذاتيا. نعاودو نقراو l'embryogenèse est le processus de formation d'un organisme pluricellulaire végétal ou animal de la cellule œuf issue de la rencontre des gamètes parentaux à un être vivant autonome. دوكا هاد l'étape لازم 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 نعرفوها، ولا هاد ال schéma هذا لازم نعرفوه. علاه؟ Parce que هذا هو ولا هذا ال schéma ي présenter لنا les différentes étapes du développement embryonnaire. حنا قلنا باللي او صرا rencontre، صرات fécondation بين ال gamète mâle وال gamète femelle. لازم نعرفوا après في ال développement باش يتشكل الجنين ويتطور ويكبر ويولي adulte قبل ما يزيد، يمر بعده مراحل. المراحل هادو لازم نعرفوهم وشنو هما. نبداو ب la première étape اللي هي la segmentation ولا le clivage. Le clivage هذا وشنو هو؟ هو c'est une multiplication تاع les cellules. تكون عندنا une seule cellule تلحق حتى 10 puissance 3، حب يقول واحد 1000 cellules. تكون œuf fécondé، حب يقول deux n gamète mâle و gamète femelle اندمجوا ولا تصرات لهم fusion، حتى يلحق le stade نسميوه blastula. حب يقول في ال segmentation عندنا من œuf fécondé حتولي blastula، معناتها كانت une seule cellule à deux n تلحق حتى 10 puissance 3 cellules. هاد ستاد كامل نزقيولو la segmentation ولا ال clivage. ال blastula كي تلحق تتطور بزاف تولي لنا gastrula، و le stade هذا كامل ولا l'étape هذه كامل نزقيو لها la gastrulation. واش يصرى في la gastrulation؟ C'est la mise en place des feuillets embryonnaires. حنا كي تولي 10 puissance 3 cellules ما توليش عندنا حاجة وحده ولا شغل كيما نقولوا œuf وحده، تولي عبارة عن طبقات تاع les cellules ولا des feuillets embryonnaires نقولهم وريقات جنينيه. اذا حبينا نترجمو نقربوا شوية للترجمة الحرفية تاع le mot هذا، mais نقول لهم les feuillets embryonnaires. Les feuillets embryonnaires هادو يحتاجوا انهم يتستفوا ولا يتموضعوا في بلايصهم ال exactes. هذا التموضع ولا تستاف هدايا نزقيولو la gastrulation. صافي قلنا la gastrulation شنو هي؟ La mise en place des feuillets embryonnaires. Bien sûr تصرى لهم différenciation et emboîter. Emboîter حب يقول يتستفوا selon une disposition préfigurant l'organisation de futurs embryons، وحب يقول هما اللي يعطوا التكون تاع الجنين النهائي تاعنا. خلاص la gastrulation حب يقول la segmentation هي multiplication rapide تاع les cellules، هو انقسامات سريعة للخليه تنتقل من une cellule 10 puissance 3. Après ما نفوتو ال gastrulation حب يقول ولات blastula c'est bon، تنتقل un stade واحد اخر اللي نسموه la gastrulation، و l'œuf هذيك نولو نسموها ماشي blastula نولو نسموها gastrula. ال gastrula وشنو هي ولا la gastrulation وشنو هي؟ هي la mise en place des feuillets embryonnaires différenciés et emboîtés selon une disposition préfigurant l'organisation du futur embryon. C'est bon مع la gastrulation. نروحو l'étape واحد اخرى ولا ستاد واحد اخر اللي اسمه. Organogenèse. Organo حب يقول la formation des organes. معناتها ال gastrula في ال gastrulation، la gastrulation تولي اسمها gastrula هذاك l'embryon. Après في l'organogenèse يولي اسمو neurula، ما يوليش اسمو gastrula. علاه؟ Parce que رانا في l'organogenèse stade واحد اخر. هاد la neurula تلحق حتى تولي adulte ويبقى le stade واسمو organogenèse. مادام عندنا la formation تاع les organes حب يقول رانا في l'organogenèse، وال neurula راهو يتطور بشويه بشويه باش يولي لنا adulte. كي نقولوا adulte ماشي كائن كبير، حب يقول خلاص راح يزيد ولا الاعضاء تاعو كامل راهم في بلاصتهم. قلنا l'organogenèse هو التشكل تاع الاعضاء ولا التكون تاع الاعضاء. وشنو هو؟ هو la mise en place progressive des organes، تموضع تاع الاعضاء، différenciation cellulaire ولا tissulaire. حب يقول جميع مجموعه من الخلايا تتجمع وتقول لك انا par exemple نشكل le foie. مجموعه من الخلايا تصرى لها différenciation، حب يقول نضج وانتقاء، تقول لك انا نشكل le cœur et cetera. معناتها جميع les cellules يكونوا كاع يتشابهوا في الاول، après يولوا يتجمعوا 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 مع بعضهم، وكل amas وكل كما نقولوا كتله تشكل لنا عضو. هذا كما نقولوا هذا الشكل هذا ولا هاد l'étape هذه ولا هاد الحاله هذه نسقيو لها l'organogenèse. الجنين واش نسميوه في هذه المرحله؟ نسميوه neurula، كيما هذوك اللي مذكورين في القران، مضغه وعلقه والى اخره، تكون نطفه فمضغه فعلقه، نفس الشيء. احنا في القران كي قالوا مضغه وعلقه et cetera، هذوك وشنو هم؟ الاشكال تاع الجنين كيفاش يتشكل. C'est la même chose. هذه هي بالفرنسي، عندنا œuf fécondé تكون نطفه اتحدت مع كيما نقولوا بويضه، عطات لنا blastula. ال blastula تطورت في un stade واحد اخر في la gastrulation، رجعت واسمها gastrula، وال gastrula زادت تطورت رجعت neurula، وال neurula بدات تتطور حتى تلحق l'adulte في l'organogenèse. حاجه لازم نعرفوها c'est que في ال segmentation تكون عندنا ensemble à faible niveau d'organisation. حب يقول هنا نسبه الترتيب ولا التطور هنا راح تكون شويه ناقصه. علاش؟ Parce que les cellules اصلا راهم شويه 10 puissance 3 1000 خليه، حنا رانا نهضروا في هاد deux stades. L'ensemble cellulaire à faible niveau d'organisation يكون اقل عدد ممكن من الترتيب. ومن بعد في ال gastrulation عندنا ensemble cellulaire en cours d'organisation. في ال gastrula يكون راهو في طور النمو. وفي l'organogenèse l'ensemble cellulaire hautement organisé، حب يقول خلاص هنا تشكل وترتب وكل حاجه راهي في بلاصتها. À peu près هاد l'introduction عطيت لكم فيها à peu près واش راح نعرفوا les différents stades تاع développement embryonnaire. Après كي ندخلوا راح نقراو la segmentation وحدها، قبل la segmentation ما راح نقراو la fécondation وحدها في un chapitre، راح نقراو la segmentation وحدها، la gastrulation وحدها، neurulation وحدها، l'organogenèse وحدها et cetera. ونعرفوا هما ثلاثه les étapes هادو هما l'essentiel، mais normalement كاينه وحده ولا زوج زياده راح نزيدو نعرفوهم ونعرفوا les détails تاعهم bien bien bien. هنا راح يعاودوا يريزوميو لنا الحكايه. عندنا la période pré-morphogénétique، حاب يقول ما قبل كيما نقولوا ما قبل ما يتكون لنا الجنين ولا ما قبل ما يبان الجنين كيفاش داير. عندنا la fécondation هاي اللي كيما نشوفوا عمليه الالقاح. Après la segmentation هو الانقسام تاع même هاد نفس الخليه هادو، شوفوا حتى ال volume تاعها ما تبدلش، نفس الخليه تبدا تنقسم ما بيناتها. ها 4 blastula بعد 6 بعد 8 et cetera. Donc من بعد في ال TP ثاني normalement تكونوا عرفتوهم. قلنا هاد la période تاع la fécondation la segmentation نسميوها la période pré-morphogénétique، بيقول هنا تكون قبليه. Après نروحو morphogenèse primordiale الاوليه، الانقسام الاولي هي la gastrulation. هاي la gastrulation واش يصرى فيها؟ يبدا يصرى هاد le bouchon، هاد العفايس. دوك كي نلحقوا نفصلوا فيها bien. La gastrulation هاو الشكل تاعها، حاب يقول عندنا des milliers de cellules هنا، ماشي كيما هاديه. كاين quelques cellules حتى ل 10 puissance 3، كاين des milliers de cellules وين لحقوا les cellules هادو داروا لنا des feuillets، و les feuillets يبداو يتموضعوا ويتشكلوا في بلايصتهم ولا يتموقعوا في بلايصتهم. Après نروحوا l'étape، la troisième étape، la morphogenèse secondaire، راح تكون ثانويه. دوكا واش يصرا فيها؟ يصرا فيها la neurulation. La neurulation هاولي كيفاش يكون ستاد تاع neurula فيها. Après نروحو نلحقوا ال morphogenèse définitive اللي خلاص c'est bon، راهو التشكل تاع الاعضاء اللي نسميوه l'organogenèse. هنا juste باش نستفوا الافكار تاعنا، حب يقول في الاول واش عندنا؟ La période pré-morphogénétique اللي هي واش فيها؟ La fécondation et la segmentation. Après عندنا la morphogenèse primordiale اللي تصرات فيها la gastrulation. ومن بعد عندنا morphogenèse secondaire اللي تصرا فيها la neurulation. Après عندنا la morphogenèse définitive اللي تصرا فيها l'organogenèse. حب يقول les différentes étapes تاع le développement embryonnaire يبدا ب la fécondation، après segmentation، après gastrulation، neurulation، organogenèse. اللي فهمهم دوكا ودا une idée générale، très très bien. اللي ما داش ما يتقلقش، يقدر يعاود la vidéo اذا تلفت له une، deux fois، trois fois حتى يدي une idée générale، كيما يقدر يكمل les vidéos ومن بعد، parce que راح نفصلوا في كل étape، راح نفصلوا فيها bien ونديروا فيها بالك حتى à deux à trois vidéos، parce que راهو كل étape هنايا راهي tout un chapitre، tout un détail نحكيو عليه. C'est bon. Voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et سلام.